Peter khatna, Peter khatna a lian 1. Jesu Khrist sawltakpi Peter in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia gamte khempeuh a kikhen thanga hih leitunga mikhual a om Pasian teelte, Jesu Khrist thumang ding le a sisan thehna ngah dingin Pa Pasian theihkholhna tawh kizui-a Kha in a siansak nasepna hanga a kiteelsa mite tungah hehpihna le lemna note a hi ta hen. Eite Topa Jesu Khrist Pasian le Pa kiphat ta hen. Amah in hong lainatna lianpi-in misi pana Jesu thawhkikna tungtawnin a hing lametna, note adinga vantunga kikoihkhol, a sia ngei lo, a nin baang lo, a tul thei lo gohluahna sungah eite suahtakna hong pia zo a, hun beina hong kilang ding a baihsa a om tua hotkhiatna hong tun mateng Pasian vangliatna tawh upna tungtawnin note hong kiliah ahi hi. Tu laitak hun tomcik sung ze-etna namkim thuakin na lungkham uh zongin hih thu ah nakpi takin na lungnuam uh hi. Mei-a kihal siang khit ciang nangawna a kisia thei kham sangin note upna a manphazaw ahihna, a maanna a kiciat theih nadingin hihte hong piang hi. Tuate in Jesu Khrist hong kilak ciangin phatna, minthanna le pahtawina a suah theih nading ahi hi. Amah mu ngei lo napi na it uh hi. Tu-in amah mu lo napi na um uh a, a kigenkhia thei lo a minthang lungnopna tawh na kidim uh hi. Ahang in na upna un a tup note kihotkhiatna a ngah na hi uh hi. Hih hotkhiatna tawh kisai-in note tungah hong tung ding hehpihna thu a gen kamsangte in ngentel takin a theih tawp un zongin amaute sunga a om Khrist Kha in Khrist thuaknate le tua nunga a zui ding minthannate tawh kisai a genkholh lai-in a hun le a pianzia ding bangci banga gen hiam cih muhkhiat ding a hanciam uh hi. Vantung pana kisawl Kha Siangtho tawh note tunga lungdamna thu hong hilhte in tu-a no tunga hong kigensate hong gen lai-un amaute na a sem hi loin no na a sem uh ahih lam amaute tungah a kilak hi. Vansawltakte nangawn in tua nate a encian nuam uh hi. Tua ahih manin a gamtang dingin na lungsim uh kisakhol un. Na pumpi uh ki-uk zo un. Jesu a kilat cianga note hong kipia ding hehpihna tungah na lametna khempeuh uh ngah un. A thumang tate bangin bangmah thei lo-a na nuntak lai uh a na neih uh lunggulhna gilote deihna zui-in gamta kei un. Note hong sampa a siangtho mah bangin na hihna khempeuh uhah na siangtho un. Ahang in, "Kei siangtho ka hih manin siangtho un," ci-in kigelh zo hi. Mikim nasepna tungah guptuam nei lo-a thukhenpa Pa khat min a lokhawm na hih nungsangun kihtakna siangtho tawh hih lai-ah mikhualte bangin nungta un. Ahang in na pate uh pana na luahsuk uh a mawkna nuntakna pana a kisia theina ngun ahih keh kham tawh hong kitan hi loin, kawkbanna le melhemna om lo Tuuno Khrist sisan manpha tawh note hong kitan ahih lam na thei uh hi. Leitung kipiansak ma-in amah kiteel zo a, ahi hangin note khualna-in hih hun nunungte ah hong kilaksak pan ahi hi. Ama tungtawnin misi panin amah thosak a, a minthangsak Pa Pasian na um uh a, tua na up uh leh na lamet uh Pasian ahi hi. Tu-in na sanggamte uh itna takpi na neih nading uh leh khat le khat na lungsim tawng uh tawh na ki-ittek nadingun thutak thu mangin no le no na kisiansuah khin zo uh hi. Ahang in a sia thei khaici pan hi lo, a sia thei lo khaici, a nungta a om tawntung Pasian thu tungtawnin note a suakkik na hi uh hi. Ahang in mite khempeuh lopa bang hi a, amaute minthanna khempeuh gamlaka paakte bang ahi hi. Lopa vulin paakte pulh a, ahi hangin Topa kammal kip tawntung hi. Note tungah hong kihilh thu hih ahi hi.